มุกมาตรงนี้ โอวัลติน ถ่ายแขกทุกคนสิ ถ่ายแขกทุกคน ถ่ายแขกทุกคน เออ ถ่ายแขกทุกคน ถ่ายรูปด้วยนะคะ ตอนนี้ไม่ทำงาน ถ่ายรูปด้วยนะคะ ถ่ายรูป It doesn't work. ไม่ถ่ายเลยอ่ะ ผมบอกหลายรอบแล้วอ่ะ I found a love for me. Darling, just dive right in. Follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it, darling, you look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know yietv daaih se naaiv cih meih gorngv ninh dorng 18 nyei qiemx zaih faam doix qiemx ngorc faang jiuh. Cietv bung yaac ninh dorng 17, 18 yaac mbuo fiev qiemx gorngv haengh hiaang cuotv jaax ziepc zoux mbaih horngh. Liuz mbuo i maengx lomh nzoih lamh cong nyouz nyunc maaih maengc duqv buangh duqv nyei gorngv gitv jienv mbuo wuonh in. Liuz gorngv daaih nzamc nzamc nyei gorngv cing-jaa laangh nyinh daaih yaac ndau wuov lauh aqv laaix deix gorngv baengc zingh liouh lunc daaih maiv haih duqv nyei fongc horc domh mienh yungz kouv. Mbuo se yaac mv duqv mbenc, mv baac se tov dangh nyei jouv yaac nyei naamh bun fatv bienh, nyomc bun fatv eix, mingh haaix ndau bieqc ziou cuotv, mingh haaix ndau yaac mingh naaic dongh nzuonx dongh nyei, mingh haaix ndau zorc jiem zorc nyaah zoix, benx aengx zoix jaa benx njien-youh, zoix jaa njien-youh, benx jaa domh hoz gueix, benx cai ziangv waanc nyei gorngv laanh muoz dorn-jueiv duqv daaih nqa'haav hingv aengx tongx nimc buoqc lorz ziex en hnangv mbuo nor oc. Waac se gorngv ih joux an jienv naaiv aengx buang ginv mbuo dauh dauh mienh muoz yiem go yiem fatv cing-jaa luoqc bung yietc zungv yiem jienv gu'nyuoz yietc zungv mangc mbuo ganh daaih zuqc dauh siouv ndie wuih hnangv norm dorngx mv taux yaac mbuo ganh zuqc liuc leiz taux dauh taux mueiz oc. Norm dorngx mangc gaax nyei mv maaih mv hiuv deix yaac mbuo ganh zuqc liuc leiz. Laengz zingh camv jiex oc. Laengz zingh mbuo dauh dauh muoz-doic, gorx-youz muoz-doic dauh dauh guangc jienv gong, guangc jienv ziangh hoc daaih norm jiex naaiv deix deix longx hnyouv haic aqv. Laengz zingh camv-camv. Buang waaic jauv laaix naaiv se mv nangc haiz gorngv, gorngv waac nauz tengx gorngv nzengc aqv. Se laengz zingh dauh dauh. Se duqv buang waaic bun mbuo siang-laangh siang-muangx daaih, ih dauh naaiv mbuo youz mbuo nyei nziex naaiv, yiem naaiv mingh bun ninh duqv kuh yiem kuh nyanc, zeix hnyouv duqv zeix hnyouv siouc, hnamv nyaanh duqv nyaanh, duqv hnamv jiem duqv jiem, mv bun maaih zeqc maaih naanc daaih kaux taux mbuo. Yietc zungv bun kuh yiem kuh nyanc. Caux mbuo yietc zungv yiem naaiv baac fih hnangv oc, dauh dauh kuh yiem kuh nyanc oc. Se gorngv mbuox naaiv deix naaiv aqv. Dangh hnyangx zei, dangh dorngh hnyangx lorngh, dangh cing nyeic lorngh, bienh buv yietv lorngh, bienh orn yietv lorngh, bienh daav yietv lorngh. Bienh baac cing yienh daaih gorngv ganh zinh ganh hoz jaa-fin caux mbuo nyei bienh wangc yietv, bienh haengh yietv lorngh, bienh mangc yietv lorngh mbuo nzuonx daaih ih hnoi faang dangh zeiz zangv yiem yangh sai-diex nzuonx daaih yaac se wuic fuqv wuic loqc, wuov se wuic jiem wuic nyaanh yiem yangh sai-diex nzuonx daaih yaac se ih hnoi gapv hmien yaac se sai-diex nzuonx daaih ih hnoi faang dangh bienh baac zinh nzuonx daaih dorng jaa biux seix ih hnoi fih mbenc fiuv weic. I know. You know, when you can't smile, just laughing. Okay, everyone, yes, keep laughing, keep laughing. Okay, mbuo Good food. Muangx hlo deix, muangx hlo deix. Mbaeqv meih seix mbuo aqv. ขอเชิญเจ้าบ่าวและเจ้าสาวมาที่โต๊ะเค้กนะคะ ขอเชิญเจ้าบ่าวและเจ้าสาวนะคะ ตัดเค้กร่วมกันค่ะ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ ความหมายของเค้กนะคะ การมีความรักที่หวาน หอมหวานค่ะ โดยเฉพาะเค้กที่เราใช้ในวันนี้นะคะ เป็นเค้กสตรอเบอรี่นะคะ เป็นเค้กที่มีความหวานอมเปรี้ยว ชีวิตคู่ที่มีทั้งความหวานและความเปรี้ยวในเวลาเดียวกันนะคะ นะคะ ระหว่างเจ้าบ่าวและเจ้าสาวนะคะ Thank you. ความหมายของแหวนนะคะ คือการเป็นวงกลมนะคะ วงกลมแปลว่า infinity ไม่มีจุดเริ่มต้น ไม่มีจุดสิ้นสุด ส่วนความรักที่จะดำรงไปตลอดกาลหลังจากนี้นะคะ Yie dangc Fuqv Yongh mienh jueiv mbuox laaix zoih benx ndau cietv zoih nyei gorx. Ih hnoi longx hnyouv haic, mbuo yietc zungv yiem Meiv Guoqv nyei deic-bung oc, yie mbuo yiem daaih go nyei mv baac maaih daaih deix biei dauh. Yietc zungv daaih zuqc camv daaih tengx ndau wuic ndau norm nyinh, longx hnyouv haic, bun yie mbuo naaiv duqv siang-njiec, siang nduov siang-laangh nyei aqv. Mienh waac lorqc mv nangc buatc gorngv. Longx hnyouv haic mbuo mv baac laengz zingh mbuo. Laengz zingh muoz-doic yiem go yiem fatv, California, Seattle, dauh dauh mienh muoz yiem go. Aengx caux laengz zingh caux nyei muoz-doic yiem Janx-Taiv deic-bung. Yietc zungv naaiv laangz gu'nyuoz Portland naaiv daaih tengx yie mbuo zouv lai-hnaangx lorqc. Aengx tov laengz zingh taux zoux zou mienh zoux gong kouv haic, zoux camv hnoi aqv. Mv haih gorngv haaix nyungc camv, gorngv nzengc ndongc naaiv. Laengz zingh camv. Tov laengz zingh orqc, nduov, mbuo nyei mienh muoz gorx-youz a'nziaauc doic yietc zungv yiem go yiem fatv yaac se zeiz yiem California daaih, yaac daaih duqv go, yiem Seattle daaih. Mbuo ndau Portland nyei mienh muoz yaac se zeiz, aengx caux jienv nyei dorc nyei bueiv nyei domh nauz mbuo yiem Janx-Taiv deic-bung daaih. Laengz zingh mbuo yietc zungv mienh muoz gorx-youz, gorngv guangc jienv mbuo nyei jiem gong nyaanh gong, guangc jienv mbuo kuv ziangh hoc, ih hnoi daaih naaiv hoc yie mbuo i hmuangv. Yie gengh laengz zingh jiex mbuo yietc zungv, gorngv mbuo bun mbuo nduov dauh dauh yiem haaix ndau yaac daaih duqv fuqv nzuonx duqv loqc, daaih cing-gitv nzuonx baengh orn, daaih duqv taux dorngx nzuonx duqv taux biauv, bun mbuo dauh dauh gorngv daaih liuz nyei yie mbuo nyei ngaanh yaac bun mbuo nzuonx mingh gorngv nqa'haav hingv bun mbuo yietc zungv duqv kuh yiem kuh nyanc nyei oc. Jiex mingh, yie tov laengz zingh taux deix biei dauh mienh. Maiv haih la'kuqv ih dangh orqc, mbuo zoux cing-jaa naaiv, mbuo daaih jangx taux jiex dongh mbuo nyei domh mienh nyei sieqv dorn nyei die maa, ong-daa heuc Dangc Yauh Zoih Ziou, maa-diev Leiz Muangx Wuonh. Yie ganh nyei domh mienh nyei die se heuc Wuonh Fouv Seng, nyei maa Dangc Faam Liemh. Ih zanc ninh mbuo mv caux mbuo yiem norm lungh ndiev, mv baac yie hnamv daaih ninh mbuo yiem gu'nguaaic mangc jienv yie mbuo i hmuangv nyei, ninh mbuo longx hnyouv bun yie mbuo. Yiem lunx liouh huaang weic zuqc buatc meih. Oix zungv naaiv se daaih caux meih yiem. Meih gorngv haaix fingx yie zungv daaih naaic. Yiem naaiv yietc seix yie bun taux meih. Meih gorngv meih ziangh duqv jomc ndongc haaix. Banh meih maaih nqemh caux yie gorngv jaax. Yiem gox ndongc haaix yie tov daaih naaic. Oix bun meih hiuv gorngv yie oix meih. Oix maaih jauv lingh ndongc cuotv lingh ndiangx. Oix bun meih hiuv gorngv yie nzauh haic. Yiem naaiv yietc seix duqv meih nduqc dauh. Maiv hnamv haaix dauh ndongc yie hnamv taux meih, guangc lingc yie zuqc zauh huaax. Hnamv jiu zienh maiv gorngv mbuox yie zuqc zuoqc meih taux ih hnoi. Oix bun meih hiuv gorngv yie nzauh haic. O maaih jauv lingh ndongc cuotv lingh ndiangx. Oix bun meih hiuv gorngv yie nzauh haic. Yiem naaiv yietc seix zuov meih nduqc dauh. Maiv hnamv haaix dauh ndongc yie hnamv taux meih, guangc lingc yie zuqc zauh huaax. Hnamv jiu zienh maiv gorngv mbuox yie zuqc zuoqc meih taux ih hnoi. Friday yie mbuo gapv doic daaih wuov, wuov cingx biauv njang hnoi ninh mbenc hnaangx nor, yie mbuo gapv doic daaih zanc naaiv ziouv nyei. Aengx suiv zuqc naaiv luov. From Sacramento. Ih hnoi naaiv ninh zorqv nqaiv bun nyanc naaiv. Yie kungx uix nqaiv deix mbuo orv mv uix lorqc. Cing-jaa hnoi njang hnoi, ih hnoi ninh zorqv nqaiv uix deix. Ih hnoi naaiv yie mbuo maaih yie laengz zingh suv duqv zorqv nqaiv bun nyanc dauh. Laengz zingh suv aqv. Laengz zingh suv hnangv duqv zorqv nqaiv bun yie mbuo nyanc dauh naaic, laengz zingh suv aqv. Jauv komx. Saeng Mei, yiem Redmond. Hello, hello, พี่น้อง ได้ยินอยู่บ่ อ๋อ โถ่ ไม่บอกก่อนครับ สบายดี Naaiv daaih yietc zungv ganh nyei muoz-doic aqv. Ih hnoi naaiv before งาน oc, wuov yiem ndau jouh mbuo. youh diex. Zeiz lorqc, ninh yiem San Youz, ih zanc mbuo nyei youh diex maaih, yie mbuo maaih dauh hnangv, yiem Waaic Se Lie daaih, ninh guangc naaiv ziangh hoc da'naaiv hoc yie daaih buangh yie maah, yie laengz zingh camv sutv maah. Daaih nyei brother Saeng Mengh.